W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O Panie, Tyś Stwórcą moim, a ja stworzenie Twoje. Masz więc wszelkie prawo nade mną, jako nad dziełem rąk Twoich. Rób więc ze mną wedle upodobania Twego, a ja ani się skarżyć, ani szemrać nie mogę i nie chcę. O Panie, żebyś poprzestał na jedną chwilkę opiekować się mną, wróciłbym do tego nicestwa mego, z którego wszechmocność Twoja do życia mnie powołała. I dlatego każda godzina, każda minuta życia mego, każdy oddech, każde uderzenie serca mego do Ciebie, wyłącznie do Ciebie należy. O Panie, Tyś mnie odkupił z niewoli szatańskiej, nie złotem ani srebrem, ale krwią Twoją najświętszą. I dlatego jestem niewolnikiem Twoim, a Ty masz nieograniczoną nade mną moc i prawo. Użyj prawa Twego, choćbym mógł. Nie chcę się Tobie opierać. O Panie, Ty jesteś Ojcem moim. Tyś sam mi pozwolił, Tyś mi kazał tym imieniem Cię nazywać. Przyjąłeś na siebie prawo ojcowstwa, a ja w radości powinność dziecka na siebie przyjmuję. O Panie, wszystko co mam, mam od Ciebie i nie ma we mnie cząsteczki, która by od Ciebie nie była, więc wszystkim co mam, czym jestem, co posiadam i wszystkimi darami przyrodzonymi i nadprzyrodzonymi Ciebie chwalić i błogosławić będę. Ty jesteś mądrość nieskończona. Tej mądrości poddaję rozum mój, a nie zbłądzę. Ty jesteś miłość nieskończona. Tej miłości poddaję serce moje, a nie zginę. Ty jesteś drogą nieomylną. Tą drogą pójdę bezpieczny i do Ciebie trafię. Ty jesteś prawdą. W tej prawdzie pokładam nadzieje moje, a zawiedzione nie będą. Ty jesteś światło. W tym świetle żyjąc, blask świata mnie nie oślepi. Dlatego ani na jedną chwilkę niczego innego nie pragnę, ani na ziemi, ani w niebie, jak tylko przypodobać się Tobie. Oddaj mi tylko zawsze, wszędzie i we wszystkim poznać wolę Twoją, abym ją zawsze, wszędzie i we wszystkim mógł wypełnić. Amen.